Był na świecie Alcabon. Był, na pewno był. Obrzózł przyszłość, wiódł z mgłami walki nieustanne. Próżnie życia na karku dźwigał z całych sił. Terefere tak śpiewał, gdy się śmierci spodziewał. Aż pokochał osiadło na strychu kurianne. Dur go pchał wzwyż po schodach. Dur, na pewno dur. Wełbie miał złote mroczki, srebrne zamiecie, gdy wspinając się w górę dawał baczny zór. Na czarco się na strychu tak utrwalał po cichu, jakby miejsca nie było gdzie indziej na świecie. W drzwi uderzył oburącz. W drzwi, na pewno w drzwi. Ktokolwiek w drzwi kołacze, niech wejdzie i kocha. Kurianna jak kurianna, śni raczej niż drwi. Na barłogu od środka leży duża i słodka, lgnie do niej ufna ciał, koszula ciasnocha. Znój mu wargi przynaglił, znój, na pewno znój, a szedł do niej po ciemnościach jak wicher po łanie. Kto ma oczy, niech widzi, był ich cały trój. On barł kiona i wyrychlił ramiona, by ją wziąć na ostatnie wbrew światu kochanie. Biel jej ciała przywłaszczał, biel na pewno biel, a chłonęła go w siebie ciszkiem jak mogiła. Poznał, czym jest czarnocy, szept i chętna ściel. I tak skochał dziewczynę, że krzyknęła w mrok: ginę! Jakby się pierwszej miłości niechcący broniła. Gil jej w uszach zadzwonił. Gil, na pewno gil, tak tętniła krwią śpiewną, tak drżała w głąb chcenia. Zdzierż szczęście! Nie zdzierżyła ledwo kilka chwil. Nie nawykła do czaru, zmarła z westchnień nadmiaru, a umierając nie miała nic do powiedzenia. Strych zawinił wszystkiemu. Strych, na pewno strych. Z jego wyżyn dał w nicość nura bezpowrotnie. Zaśmiał się w samo niebo, a przy ziemi ścichł. Tym pilnej śmierci cios tępy duszę rozpruł na strzępy, aż się z niej wysypały skarby dożywotnie. Piach się z duszy wysypał, piach, na pewno piach. Ten, co w podróż się złoci do zorzy, gdy kona. Bochen chleba w gwiazdy wieńcu, skrót pałacu w snach, rzęsa Boża, trzy pszczoły i dwa z wosku anioły. Czegoż tylko nie było w duszy Alcabona.